Akinan na Skol di Harmonia mi ta duna drumles. E ta un proyekto ku nan a kaba di kuminsá pa e muchanan ku ke haya les di drum. Anto ya, e ta mi ta haya e hopi bon ku mi ta haya e oportunidat pa siña muchanan ku nan tambe por tin e posibilidat pa siña e muzik i sa kon pa drum, no? Pa si nan gusta nan por sigui ku tin un futuro den dje tambe. Eén, twee, drie, roffel, één en twee en drie en vier en één, twee. Tabata duna les priva tambe na kas mes, anto hopi biaha e muchanan no tin e posibilidat pa yega laga nos bisa na unda tin e skol di Rufo Wever, e music school mes na Kas di Kultura, anto bo ta ripara ku hopi hende tin e nan ke. Pero nan no tin e posibilidad pa haya e chens pa por siña toca of haya e les anto. Pa diferente motibo of nan hendenan no por trece nan of nan ta bezig cu scol, tin diferente motibo. Nota cuatro nos ta stop. Un, dos, tres, cuatro, stop. Bo sa kiko ta e posibilidat òf kiko ta asina hopi bon pa e muchanan i e ta pa adulto, hende grandi tambe, ku nan tin e oportunidat pa bin pa solamente sinku florin pa luna pa haya lès. E mesun lès ku nan lo haya si nan paga 35 florin pa ora òf 25 florin pa ora òf bo sa. Dus mi ta bisa esaki ta un oportunidat pa kualker hende ku ke tuma lès di gitara, piano, mandelin, viol, drum, konga, bo no por laga e pasa. Den tur kos bo djis mester tin e disiplina i e karakter pa bo bisa e mi kere, mi ta bai p'e i saki ta e oportunidat ku yunka bo lo haya pasobra pa sinku florin pa luna. Niun kaminda bo ta bai paga sinku florin pa haya les pa luna di kualker instrument ku ta. Mi ke invitá tur muchanan pa siña pa siña e pianos.